Азия оҕолоро оонньууга бэлэмнэнии күүскэ ыытылынна. Ол курдук Дьокуускай куораппыт олус диэн киэркэйэн, тупсан турар. Онон дьон санаата өрө көтөҕүллэ сылдьар. Билигин олохтоохтор санааларын билиэҕэ биһиги корреспондеммыт Екатерина Эверстова ыйытыгын истиэххэ көрүөххэ. Дети Азии баар наһаа үчүгэй. Олох Азия киһи настроениета дьон сүргэтэ барыта көтөҕүллээн үөрэ көтө сылдьабыт. Уонна хадара даже бу сыһыаным хуохтубал иһин бир күтүлэх пай моменнар. Куорат бу кэрэтэ дьон дьон настроениялаан наһаа үчүгэй. Азия оҕолоро оонньуута кэлбитигэр биһи сирбитигэр Саха сиригэр наһаа үчүгэй. Аныгыскы Монголия буолар диэтилэр. Ону эмиэ кинилэри эҕэрдэлиибит. Бэйэм устут городокка олорор буоламмын, устут городогун бирээмэ киэркэйэн, хайда эрэ күөҕөрөн, араас омук кыдьара көрөргө наһаа үчүгэй. Оо, үчүгэй бөҕө буоллаа дии. Куорат наһаа үчүгэйдик тупсубут, олох наһаа үөрэбит, олох куораппыт киэргэйэн иһэр, киэргэйэн иһэр, олох Айсен Николаев молодец, олох наһаа сөбүлүүбүт, наһаа киэн туттабыт кининнэр. Билэр хэбэккилэ хайдах киһи үөрэ хуоҕай доҕор. Уонна ырааһырбыт. Хаамай үчүгэй оҕо. Үчүгэй быраас. Халаамыт үчүгэй баайы. Кибекки тойбаата индиран хайа. Тоҕуса барда үчүгэй буолбут. Настроение үчүгэй. Куорат киэркэйэн буола тура. Үчүгэй. Азия оҕолоругар анаан Германияттан кэллим. Бу дойдуну олус сөбүлээтим. Сарсыҥҥаттан Саха сирин кэрэ сирдэринэн туурга бараары сылдьабын. Тус бэйэбэр бэртээхэй күннэр. Ягу таһыгар 66 олса таһыгар онон ааһабын. Онон көрөбүн, үчүгэй баайы оҕолор бары бэрээдэк баайы быһыылаахтар. Онтон барыта көрүү-истии боҕо, полиция боҕо ээ. Уонна биһиги оҕолор бу формалаах, арааһынай формалаахтар эмиэ үчүгэй үлэлии-хамныы, көмөлөһө, ыйа-кэрдэ сылдьаллара. Сана күнүнэн!